Hola chicos y chicas, estamos aquí con un nuevo video para el canal, para este nuevo canal. Bueno, espero que se encuentren bien, bastante bien. Bueno, como les dije en un anterior video, iba a subir un gameplay otra vez con la fogata. Sí, esta huevada que está acá. Y bueno, pues vamos a darle en clasificatoria. Y bueno, vamos a ver qué pasa. Y nada más. Ojalá que no me muera rápido. Lo primero que voy a decir. Tengo un hambre de la mierda. Y bueno, la fogata es como... Me puse a ver un tutorial de Free y me dijo que puta me excitas negro. Nada que... Mira, ese tiene plata, ese tiene plata. ¿Por qué no? Ese men tiene plata. Ese men tiene plata. Ese men es rico, güey, no mames. Verga, me caí. Ese men tiene plata. Soy un pobre yo. Ya, bueno, la cosa es que también cambié de personaje, ya que me di cuenta que se pueden combinar habilidades, como la de este que se llama Nissan. Ok, no, se llama Ford. Y, o sea, todo el mundo sabe que cada personaje tiene sus habilidades. Por decir, el que es policía, su chaleco dura más. Este negrito, la barrita le quita menos. ¿Cómo me voy a explicar? O sea, que la zona, si está fuera de la zona, te va a ir quitando menos. Yo creo que ahora sí me di a entender. Y eso. Y bueno, no sé si va a cargar como el airdrop. Ya había uno. Lo vi de pura casualidad. Y qué chido mi. Solamente fue ese uno. ¿Por dónde verga quieres caer? Y pues bueno. Ya te vi. Ya me viste. Tengo la BSS. Y con esto pues se supone que con esto te puedo violar. Y no sé por qué, mira, me acabo de hacer un cargador al uno. Y ya te vi. Ah, qué chido, güey. O sea, ok. Mi táctil está una mierda. No mames, me dio en la cabeza, güey. Estaba así de morir. Qué perro. Bueno, ni modo. Acabo de perder 14 puntos. Vamos a darlo otra vez.
Vamos a caer en el mismo puto lugar. Pero antes que nada voy a limpiar mi pantalla porque también fue culpa de mi pantalla. Así que, ¿qué veré? Ah, sí, pobre, no tengo. A darle aquí, yo le voy a dar aquí. Aquí. Y voy a limpiar mi pantallita. Y sí, son las 2 de la mañana. Y bueno, casi lo mato. Como pudieron ver, estaba a 16 de morir. Mi táctil fue una mierda. Yo les digo ya de entrada. Y sí, intentaré tener un poco más de acción. No como en la anterior partida, que esta sí que fue un fracaso. Y no sé ni por qué verga la subí. ¿Qué pasa ahí? ¿Será uno aquí quiere salir y no deja? Y bueno, vamos a ver. Ni con el honguito, oye. Esto es increíble. Y voy a caer en el mismo lugar. ¿Por qué? Porque tengo huevos. No mentira. Quiero vengarme. Si llevo mucho mejor. Yo creo que sí. Y sí. Sí llego. Ni siquiera sabía que había bajado. Pero bueno. Esto lo boto, esto está bien. Mierda, me dieron ganas de ir al baño. Coño. La M14. Un casquito no hace mal. Y bueno. Ojalá que no vengan y me den de atrás. No sabía que había bajado uno. Fue de suerte. Madre, estoy volado. La mochilita al 2. Bueno. Estoy teniendo casi todo al 2. Me falta un chaleco al 2. Mochila al 3. Mucho mejor. Y que yo sepa, siempre hay un on-way. Y no pillo ni un puto on-way, en serio. No quiero gastar los pocos botiquines que tengo. Bueno, ni modo. Y dice que la fogata tiene que cargar. Tengo un chaleco al 1. Tengo todo al 2.
en mis armas. Cargador al 2, pastel al 2 y boca al 2 y mira al 2. Y nada más. Quiero esto al 2. Nada más. Y faltan unos 27. Me cago en... ¿Sabes qué? Yo no voy a acabar este video sin probar la fogata. Bueno, los veo cuando esté lista la fogata. Hijo de tu puta madre. Y bueno, ya volví. Me acabo de pillar 3 SKS. Y ahorita acabo de llevarme a 2. Y bueno, yo creo que ya es hora de usar la fogata. Así que hay que darle caña. Lo acabo de soltar. Bueno, tenía 100 de estamina. Ahora tengo... Acabo de subir 90 nomás. ¿En serio? No sé, 100 por lo menos, algo. Y bueno, ya sabemos para qué es la... No pillo mi M14. No sabemos para qué es la fogata. Te da esta cosita amarilla. Pues está bien. Y a la vez no tanto porque tarda mucho en cargar. Después todo estaría bien. Me gusta esa contextura, ese sonidito que le da como algo más realista, en pocas palabras. Vamos a subir aquí. Ah, bueno. Quiero mi rosa. Ok, no. Ah, qué chido, estoy reventando mi pinche auto, ¿no? Me acaba de reventar mi pinche auto, pendejo. Qué mambo. O sea, no me entra ni un puto botiquín. No mames. Y bueno, yo me voy a la zona. Ustedes se preguntaron, ¿por qué no me fui en el tuk-tuk? ¿Por qué este pendejo no se fue en el tuk-tuk? Primero, no me agrada ni mierda. Es más lento que una tortuga. Okay. Segundo, me pueden dar muy fácil. Y mejor me voy a la zona. Me gusta caminar, me siento raro. Siento que me pueden tirar un fracaso en cualquier minuto. Me acabo de reventar mi casco y mi chaleco. Wow, lo felicito. Y bueno, me está entrando nervios. Quiero mi M14. Me voy a subir allá. Y sí, voy a campear. Así que estoy muy dañado. Necesito otra cosa. Y bueno, yo me subo aquí y al que le toque, le toque.
Y me llevé a 3. Un pinche ciego, no lo vi. Una mochila al 3, quiero una mochila al 3. No mames, no tienes. Puta, ya me puse nervioso, o sea, ¿dónde mierda? Si me ayudas, pinche dron de mierda. Me está looteando. No. Esta madre, bien se le ocurre pedir un drop, o sea. Faltan como 3, faltan como 12. Y uno está pidiendo el drop. No creo que recién se le haya cargado. Creo que recién se avivó. Ya lo vi el drop. Ya está alumbrando. ¿Qué más quieres que haga, pez pendejo? Cierra por acá. No mames, me está chingando. Dale, güey, tu puta madre, no mames. Pues. Headshot. Hijo de puta. O sea, me cago en mi cargador de mierda. Yo le di headshot. Ah, no mames, a la verga. Ni siquiera subí de liga, me cago en su puta madre. Qué táctil de mierda. Media hora intentando darle headshot. Nunca le di. Para que lo deje ahí que se muera. Y bueno, hasta aquí el video, chicos. Espero que les haya gustado. Si les gustó, suscríbanse, denle un like y no olviden compartirlo. Y bueno, hasta aquí el video de hoy y gracias.